Dann nach ee Wuert iwwert Kaupthing. Der wësst, datt Kaupthing elo soll hire Clienten an enger éischter Phas eventuell dëtt Joer d'Garantie bis 20.000 Euro ausbezuelen. D'Regierung huet mat de Parteie geschwat, ob ee kéint e Konsens fannen, fir datt d'Regierung giff d'Differenz iwwerhuele vun 20 op 100.000 Euro. Vue datt hei zu Lëtzebuerg duerch d'Gesetz déi Garantie vun 20 op 100.000 Euro eréischt vum éischte Januar 2009 a Kraaft trëtt. Et muss ee wëssen, datt bei der Kaupthing d'Garantie bis 20.000 Euro, datt dat ongeféier 300 Milliounen Euro e Käschtepunkt ass, an déi géifen dann vun der AGDL, dat ass déi Associatioun, déi vun de Banke gebilt ginn ass, wou se solidaresch fir esou Situatiounen opkommen, giffen iwwerholl ginn. D'Differenz tëschent deenen 20.000 an eventuellen 100.000, dat sinn nach eng Kéier 300 Milliounen, wéi déi giffe kaschten. An hei hat d'Regierung an engem gewëssenen Zäitpunkt oder huet an engem gewëssenen Zäitpunkt nach ëmmer envisagéiert, fir eventuell déi Differenz ze iwwerhuelen. Mir sinn als adr der Meenung, datt een dat net soll maachen. De Stat soll net déi Differenz iwwerhuelen. Mer giffen engersäits e Präzedenzfall schafen, dat heescht, datt de Garantien, déi en net geschëlt sinn duerch Gesetz oder Kontrakt, datt de Stat giff dann doriwwer eraus Garantien iwwerhuelen. Et muss een sech d'Fro stellen, wéi dann de Stat bäi anere Faillitten Garantien iwwerhëlt, wenn e Geschäft, e Miwwelgeschäft erageet an et hunn eng ganz Rei vu Leit Miwwele kaaft an se hunn Akonte bezuelt an déi, dat Geschäft geet faillite, dann ass deene Leit hiert Geld och fort, well herno näischt méi erëmzehuelen ass. Also muss ee wëssen, datt de Stat net kann higoen an engem spezifische Fall Garantien iwwerhuelen an der Héicht vun 300 Milliounen Euro, dat sinn 12 Milliarden ale Frang. Et kann een och soen, et sinn dräi Lycéeën, déi de Stat do géif aus dem Statsbudget finanzéieren an déi dann och nach zum ganz, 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 ganz groussen Deel giffen an eist Nopeschland exportéiert ginn. D'Fro, déi ee sech muss stellen, wann de Stat dat giff maachen, wou mir da soen, da misst dann awer och d'Banken en Apport bréngen. An et kann net sinn, fir ze soen, et ass fir den Image vun der Bankeplaz, datt dann d'Banke sech net bréichten drun ze bedeelegen. A mir verbannen et nach mat enger Konditioun, an dat ass déi mat den Aktionären, de kleng Aktionären bäi der Fortis. Et gëtt allgemeng gesot, an dat ass och richtig, een deen Aktie keeft, dee weess, datt e mat den Aktie ka wannen a ka verléieren. Dat ass nu mol eben eng Aktien, wéi se eben ass. Dat weess jidderee. Mee jiddereen, dee Gelder op e Spuerbuch setzt, dee weess och, oder misst et zumindest wëssten, datt déi och nëmme bis zu 20.000 Euro pro Kapp a pro Bank garantéiert sinn. Also och do läit e Risiko dran. Wann de Staat also elo géif higoen an e géif soen, mir decken de Risiko bei deenen, déi en hir Suen op Spuerbicher gesat hunn, mir decken dee Risiko, da misst en eiser Meenung no och de Risiko vis-à-vis vun de kleng Aktionäre vun der Fortis decken. Also mir soen kloer éischt an enger éischter Phas Neen, datt de Stat soll déi Garantien iwwerhuelen. Wann de Stat mengt, e misst se iwwerhuelen, misst eng Participatioun awer och vun de Banke kommen, well et geet jo ëm den Image vun der Bankeplaz. An de Stat misst dann deeselwechte Geste an der selwechter Héicht vis-à-vis vun den Aktionären, de kleng Aktionären vun der Fortis maachen, well och déi Leit, déi e Fortis-Aktie kaaft hunn, déi, ech schwätze elo net vun de Groussaktionären, mee vun de Klengaktionären, déi et vun der Fortis deemools gerot kritt hunn, sollen hir Sue vun de Spuerbicher erofhuelen a se a Fortis-Aktien setzen, och déi wussten näischt vun deene Risiken, wusste virun allem näischt vun deene Konstruktiounen, déi gemeet si ginn, datt zum Beispill hir Aktien an der Fortis Holding an der Belsch etabléiert wieren an datt elo d'Fortis Holding hir Duechteren alleguer verkaaft huet an d'Holding näischt méi huet an domadden d'Leit, déi en Aktien haten, näischt méi haten. Dovun wussten déi kleng Aktionären näischt an duerfir soe mer, wann de Stat higeet an en indemniséiert déi Leit bei der Kaupthing, da muss een och déi Leit vun de Fortis, kleng Aktionäre muss ee maachen. Da muss een sech och d'Fro stellen, wou d'CSSF war bäi der Kaupthing. Bei der Kaupthing wësse mer, datt déi zu engem gewëssenen Zäitpunkt op de Moart relativ aggressiv gaangen ass an de Leit gesot huet, kommt mat Ärem Geld bei eis, mir ginn Iech 5,75 Prozent. Zënsen, wat zu deem Zäitpunkt en iwwerdriwwenen Zënssaz war, hätt net missten eng CSSF zu deem Zäitpunkt hellhöreg ginn oder soen, wéi ass dat méiglech, datt elo bemol eng Bank higeet an iwwerdriwwen Zënse gëtt fir Gelder ze kréien. A wéi dunn och nach déi Gelder, insgesamt 260 Milliounen, vun der Kaupthing Lëtzebuerg un d'Mammegesellschaft an Island iwwerwise ginn ass, hätt net do och missten d'Bankkontroll da soen, a wat ass elo, ass dat Geld hei gesammelt ginn an gëtt an Island iwwerwisen an hei geet d'Bank d'Baach an, hätt do net missten d'CSFF och hellhöreg ginn a reagéieren an opfalen? Och dat si Froen, déi ee muss stellen, virun allem well mer och nach wëssen, datt d'Kaupthing Belsch rëm eng Duechter vun der Lëtzebuerger Kaupthing ass an den dann einfach misst iwwert dee System vun de Garantië Lëtzebuerg och nach fir d'Kaupthing Belsch misst mat riit stoen. Dat si wéi gesot déi Chifferen, déi ech virdru genannt hunn, déi sinn doranner mat beinhalt.